abana mu kiyoga baso reka ndabaramutse mwaramutse jama muraho je mbona bwakeye none ko mbona ugenda uryagagura umugore nibiki ariko rata yasamashenga tutugiyemo ibyo nta muntu akibikora Karo gute madamu n'abana baraho ego baraho ataruko rafiki yako wamuhevye sha naramuhevye kweri nzoraba ndahaca ahubwo numvise abidogera yuko mutajana umwana ku rucanco ivyo vyo nibiki urucanco yarosha kivuka ubwo ntirukwiye n'ubu twe tugiye mu masengesho ukagira iyamuremye ntimubona gusubira urucanco mutubwire aho nta n'isoni ga yemwe burya uwo mwana ni muzima ni ukuri kw'Imana isoni ziki ujyana uto canco dutuma bamuzima kurusha amashengesho tumuzindukanamo Karo oya nawe urarengeje ushaka kuvuga yuko izo canco zitomugirira nabi amasengesho kweli mbega muzova mu kutamenya ryari erega Karo nitwarose bitubwira neza kuva umwana akivuka ategerezwa gucandagishwa kugera ku mwaka n'igice baba bariko baramukingira indwara zitandukanye ari ubukangwe ari rudadaza ari agasama inkorora yakanira indwara zo gucibwamo reka n'izindi ndwara ntiriwe ndavuga zose ivyo bituma umwana agira amagara meza adasubira kuguma agwaragurika nukuri nturinde uvuga vyinshi ndatahuye ko utajana umwana ku rucanco aba ari kumugirira nabi yemwe na jewe ndanyuzwe bega bacandagira hehe Nyaragasa kuri rirya vuriro riri impande y'iwanyu n'ubu ndahaciye bariko baracandaga ibibazo byose ufise uza kuvaho babiguhereye inyishu weza gupfa kubabwira yuko aheruka urucanco akivuka yemwe ejo inkoko niyo ngoma tumuzinduka nayo mbe wari uzi yuko nawe amuremesha kiyago Matiyasi ko yabitubwiye tunka kuvyumva oya ejo ni kera reka tuhebe niyo twari tubwiye duce kw'ivuriro batubwire ibikenewe byose kugira umwana wacu asubire gucandagwa Karo nukuri urakoze ico ndakwemereye nuko ngiye kubwira abavyeyi bari bameze nk'uko iwanje kwijukira umugambi wo gucandagisha ibibondo kugira ngo dukingire ubuzima bw'igihugu n'abakibamwo gukingira umwana no kumukunda no kumutunganiriza amagara meza urukingo rukingira indwara zikomeye kandi rutuma umwana akura neza naho uba waratinze kumujana gukingirwa ntaco bitwaye genda ku kigo c'ubuvuzi kiri hafi yawe abakozi b'amagara y'abantu baragufasha gusubira mu rukurikirane rw'inkingo atangorane ntutinye ntutinde urukingo n'ubuzima ubu n'ubutumwa bwa Pan Channel TV bufatanye na programme yagutse yo gukingira abana mu Burundi PEV